everyone! Imbag nga oras iti tunggal maysa. Advance Merry Christmas kada tayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Baro man na nakapadasan tintay patangatang unay drama itangam sakbay na makablawa mampay ni Sir Nathaniel Pangpangdeo, ni Ma'am Mary Claire Fianza, ni Ma'am Cheryl Wakit, kani Ma'am Maricar Tibayan. Hello kada kayo amin. Manipod man nga rod kani Kabsat Lusing sa napud no anagan tintay drama. Kastiti ko nana, dear manang biyanang, kada kami amin nga kakabsat, dua kami abalo. Adagar aram iti kabsat ko apada kabalo. May sa pensyonado tagar aram kan ko na. Kat gapoy ti dayta, medyo madi tinamnam ko. Tasana siyak ti arman, tinasao a pensyonado. Iso nga impamuspusak ti amin, tap nagbawing tila kaya pensyonado kanyak. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Panyangay, Reming, aklunin na kun ta agasawatan. Ay na, kasla mabainak mo't ang makinubyo. Bakit akong pati? Ay na, saan na problema dayta? Babay, dagita laubing ayat yadda karbangan na nga agayat. Adda karbangan ta, nga uray na taingan tan. Ay, pati. Alan aklunin na kun Reming. Di na kumamag parigatan Tanay, marigatan akmat nga karasubli dito balayaw. Ay, narigat ang dardarasudos, pati. Nang runakit na taangantan. Apay, kayat mo tikas kanyak. Saan na makaanak? Jay ubing ate armam. Ay na, uray ditan aganak. Takasla apo ko tamutlaangin no aganak kapay. Kan may sa, adong dagita anak ko itim mo na nga asawa. Ado pa yung dagita puko. Kan uray mo't sika, Remeng. Ay, di na kumamot apuraan apate. Tanariga mo no aklunan ka adagos. Sige nga rod. Ikan gay tidwa, wano talo nga aldaw apawayway mo. Di mo ibaybayag. Tanay, di taam mo. Ang mga numataytan iti mabiit. Sang butong tati agin nayat, Remeng. Ay, kabagis. Damag kong agar-aram ka nun ipatikan ka. Wan manang lusing. Makalawasin ang agar-aram kanya. Ay kahit, inaklon mo na ya. Saan pa'y manang? Ay na, patpatsum day jay apatay. Kainubulili kong day jay tao. Chikboy day jay. Ah, kasta aya. Kawain. Apay, di mo amaw. Ada armon na ijay daya. Balo ti armon na ijay. Kat ijay mo abagatan. Ada armon na single mom. Kat ijay mo't amyadan. Ada armon na abaday. Ah, Sa ita, si Kamanay ti armon na. Ay, agkakanat ti armon da dya apatay. Sa pa'y paggigindanan na kayo ngar armay. Kasano day tangay. Di no aklonan jay talaw. Sa aklonan mat. O di upat kayo anubya na. ne. Jak amo kasta amanang. Tamo ka siya lang dararman na. Ay ko siyempre ilimod na atap. No, mabiktima na kamay. Manang. Paglulukwan na kaladay jay. Imposible nga gayat kan kaday jay. Bakit kan? Balo ka pa'y. Pensyonado day jay. Adda kwarta na. Iso ajay ubing ti sapulan na. Saan na bakit akasken ka? Iso adi mo patpatsin day jay. Ading ko. Bolile kong day jay apatay. Apay, sa dino aya ti pagdatdatunan na ken ka. Umay ije balayaw. Ay, wan manang. Nukas tangarod. No nagtaulan jay asuyo. Kat makitam ani patay ti sumungad. Itrang kamadagos tiri daw yon. Di mo iluklukatan. Pang namnamaan na kala iti awan da jay ataaw. Iso adi mo patpatsin, ading kaw. Ana, adda kwartayo. Apay manan ti kwarta ya, Ginaw. Tunggal umay ka mo dito'y balay, kwarta ti ibagbagam. Apay, anyat pagkitkitaan nyo kanyak, alkansya,
Naibos man nga rodon tigatas di basit nga po kayo. Putot ka nga minaputot, kat awam mo trabaho. Mautin day dyan nga nakamikin ni bakit, nanang. Alan or tayo man. Uray lima gasulaang. Uray utang no isaw. Namaan yun tumo nga minti pensyon ko. Ka manulaang mati maaw-awat ko a pensyon iti kinasenyor ko. Bayadak tunod a kortak nanang. Ay, kasta ka na yun ti bagbagam. Ngam di ka mo makabaybayad. Naurnungan ti utang mo kanyak, Gino. Ay, sadut kan tumo nga may. Di ka birok iti panggadam. Day tala ag puto ti paggagatam. Di kayo sumanaon na. Bangtid kay kit ini ti korta. Tanay, mabisinan dya po kuyo. Ay, ngalalala. Mabiit laag nga raw. Elma, no umay ni tata mapat tay ibagam nga awanak, Ha? Apay, anya nga min ti kagaraan ni tatapat ti dito'y balay, nanang. Apay, ka na yun nga umay dito'y. Umay agar-aram, Ngam, bulili kong magayam day jalakay. Ado kami nga rarman na. Anya? Anyan? Lakay kan bakit kayon? Ngam, aginin kayo pa'y naan. Diyak magpaparam kang kwana. Isumat ti umay agar-aram. Sa bagay, napintas kayo ngamin. Uray, bakit kayo, nanang? Da kayo di kapintasan, kada kayo nagkakabsat. Kasta nga ron matibagbaga kanyak. Ngam, di mo ibagbaga ti kasta no dumdum ngagnantim alusing. Masakitan, gumura. Uy, nanang, amok mo't dayta? Okay, da kayo makiasawa kayo pa'y. Awan mo't mang lapod kada kayo kat. Ay na, bakit akon? Saanen? Jakon pagan, ano day ta sa asawa? Tapno adakad kadwayo bayat ti panagbakit yo. Ada kami mo't kiting anak yo Hanggang sa balilat mo tay asawa Tapno ada kaabay yo maturog. Sapay panaglalamin manan, nanang. Ay na, ado ti po nga nakaabay ko. Kan napuskol, lagi ti ulis ko. Oh, Isungawan problema iti dayta anak ko. sika magayam ti sarsaron, huwag ka magmagna, patay. Ha, di ka na big bag. Tapang bagets mo't nga 24 ma'am. Kasla ka agtutubaw no nagatalikod ka. Ay, ay, thank you, Luseng. Ay, papanam nga Ay, inak man ag merienda di tatalipa pa, pati. Mabisinak nga minkat. Ay, sika, papanabo ngay. Mapanak man niya balay da kabagis mo aribeng. Ngam dumagasak mo di tatali pa. Tagumata kiti merindaan may kiniading mo arimeng. Ha? Ay, nukasta. Mabad ka man ang agarab. Wana, anong sakon? Tabarang aklunan nakita nga aldawan. Patay. Di ka masaksakitan nagsarita kami idikalman kundi kabagis ko. Kat na ibaga na, maumuma ka nun iti panagruprupam. Ha? Feeling guwapo, kan feeling ubing kakano. Kan bulili kong kakanupay. Iti uray ka man, di nakanto kano aklunay. Kunanda ba, di nakakano pagan patay. Anya? Imbaga na ti kastaking kalusing. Wen patay. Ay, diyak mo kayat, masayang ti aldaw mo iti kapsat ko, Iso saysaya at no maamuam dagiti ibagbagana, kontrakin ka. Nay, maramid gayam ni Riming ti kasta. Tiyamok kinasingpot ti kamsat mo. Nagsaya at ipanlakilangan na no agsangsango kami. No, nakasango ka. Ngam, no nakatalikod kan ay sauce nagadaw nga ibagbagana. Kano ibagbagana pa'y nabangsit tisang awbaw. Anya? Uwan patay. Iso ano siyak lamay sa di kan mapani di balayda. Agdadaal kala iti oras mo patay. Di nakakayat, jay kapsat ko. Di nakapagan ano day jay. Ay,
Basta gayam. Mala, jakon mapanidya balay da. Kasta magayam ti ugali na. Nagado magayam ti bagbaga ng may papankanyak. Jaklaim pagaraw. Kunak no nasingpot day jay aremeng. Traidor magayam. Nindalaga nagmerienda di tatalipa pa, patay. O sige, agkuyog tan. Ilibre ka, Luseng. Ay, wow! Thank you, Angarod. Ato'y titisyo, patay. Ay, agyaman ak, Luseng. Ne, dapay di mo pinunasan. Yung mo, siyak timang punas di tatimid mo. Datan ne. Ay na. Nag-sweet ka gayam, Luseng. Talaga aswita. No, gwapo ti kasangsangaw. Ha? Ay, krasnak ka day, Luseng. Ay, si Kamo, tila damdamag. Kababait, ang mga noad na makang patay. Ay, di ka naglibak, Luseng. Madlaw akrasnak. Ibagam dagbay sa sa anak mo't anarigat akasarsarita. Si Kagay, krasnak ka di, may. No krasnak? Kras kamatan Anya, umay kagarod. Umadayuta dito'y talipapa. Tag-pleasing tapay laeng. Mapanta iti lugar nga awan makangeg iti pagsaritaan ta. Katuwa na. Ay, talaga ay. Nalawag nga rudan di saritaan ta. Lusing datan. Wain, patay. Ay, wain. Manumot nga iti pensyon mo iti binulan. Dakil mabasit Nasurok siguro 20,000, anya. Secret. Ibagak to no agasawatan. Ay na. Maragsakan na. Ngamin, jak impagarop, kras naggayam. Wan takras nakmat ngamen. Iso kras kamatan Ay, Oh, adto iti kwarta, Luseng. Gumatang kay tinabanglo asampo. Tasyampo tabuok mo nalanlanit ngamen. ay, Kun gumatang kay ti pagpalamuyot iti buaw. Tapno na pintas kita. Kun agpakuko ka. Padalusam dagita kukom. Tan nagmumurseng. ay. Thank you, patay. Surum ti agpapintas, Luseng. Tapno mas maatrakak pa king ka. Kun agbado kay ti pangseksi. Ay, sige, patay. Agpaili intong bigat. Sige. Tanayunak ti kwartam. Gumatang kamatag iti daddo mapayagamit mo. Ay, thank you launay, patay. Umayak mananang. Ne, nagmayat mo tabok yan. Pinakuluran niyo? Ay, wine kan pinalamuyot ko. Nay, nagpintas pa'y takukuyo na nang. Conditions kayo pa yan. Ay, Gino, bagay kumulaang. Oo na. Bagay yaw. Pimintas kayo tikas tangit yura yaw. Ape akasla adda pagpapapintasan niyo? Ay, talaga nga da. Ay, isupay atin ang tiniti kwarta kapag papintas ka. Ha? Asino? Ni patay, pensyonado. Anya? Wow! Nakajakpat kayo ano kas tananan? Abay, inaram na kayon? Wano, da kayo tinagaram. Ay na, naginaram kami. Naginusto kami. Kaya't mau makiasawa ang manay Gino. Ngayon, anana. Basta kaskin ni tatapat, ti apensyonado.
Ngam no padpadan tumot lang amang kurangis. Ay, orasahan. Kani, kano ay nga kasar kayo kini tatapat tayo na lang. Jaka mau tawang pa'y mo ibagbagana kasta. Dagdagan yun amang ikasar ka na kayo nanang. Tano bilang pumusay, mairanod kayo iti pensyon na. Wen, di nakisuraw taamog ti araramidot ginaw. Ha, siyak pay. Nanang, nadamag yon ti maipapan ka da antiluseng kung tatapat ti. Ah, anya may papan kadakwada anak kaw. Kano agayan ayat dan? Ha? Imposible ah. Kano kontra ni ante mi tiday japat day. Ay na, nanang nakitak ida mismo ije plaza. Maya ti kinibinda. Kan inaklon ni antilusing kanyak. Tadinamag ko, idinasabat ko ida. Katimpud nuna, agayan ayat dan kan itatapat ti. Anya? Lana na. Apay nga yakas jay. Kano kunana nagalas ti ugali day japat day. Sa ita nakinayat magayam kang kwana. Ha? Naglokon day jay nga antime. Kunana pa'y abastadak ni pati tabulilikaw. Nga mapay ngay nga gayan ayat dan. Nagluko kan manang luseng. Kuna manalas ti ugali ni pati ngam nakinayat ka magayam kang kwana. Ay, wen nga rod ka bagis. Diya mga minamnamain amatin na tirik nakin kwa na. Ay, manang. Ay, pasensya kan ading ko Angam diya mo inggagara ti amin. Basta nagsabat latan ti dalan may. Pagamuan tanay, agayan ayat kami mutin ading ko. Aniya. Gumalaala sa nabalay ta awan mo nagkinaawatan yaw ading ko. Awan mo siguro ti daldala pusen may atao. Awan matkit di ah. Mas dawak lang manang. Takas la kagurguram mo ngamin idin ipatay. Muwang nga rod ading ko. Ang punon sa jay pagsasaaw. The more you hate, the more you love. Patay, darling. Anyat planong iti relasyon ta. Saan ta ka di pa'y ngagkasal? Kababay na ita. Na ita senior citizen nga agkaskasarditan. Ay sana, katawaan na tatagiti tao. Ha? Ano kaya mo, agdinatalatan. Parehas na mo iladay ita. Anya, saan nga taan nakarkaraw nga adda maibaga ti tao no agdindin natalatan asaan nga agkasal? Mas kababain sa mo ti kasta, darling. Saan? Mas kababain tay bakit kinlakay nga agkaskasar Sumaag din natalatan. Bunaga mo nagiti kagawa mi iti balayaw. Taumay kan agna diti balay ko. Sige karon. Ngam, pangiluganak ngay. Mga kilakan iti tricycle. Nabayadak to ditoy. Agpatulong kan kadagiti anak mo. Tadyak masango ti rumwar. Adda aramida. Hala, di ka mang liplipat nanang Di ko maliplipatan dagita po ko no agpensyon ni tatapatay. Di yung lipatan apurwakan dagita po ko Wen, malalala tulungan nak nga ron nga aging pake, tapno mabiay. Agasam nga umagar kayo ni tidak kalabalay nanang. Ay, win ha. Mapadas ko mo lang nga, hindi agnain itidakkel abalay. Up and down ko naman. Anong araw? Kat no mabalin ang makipagnaid kami mutin ijidakkel abalayo. Umay kami mutan. Ay, sana. Kababain ka ni pate. Sapay nagadaw ti anak mo. Ha? Ikan kan tulaangan iti kwartayaw. Jose, dunwa talang dito balay. Tawalan katulong ko dito balay. Di mo adatay katulong mo, aya. Wen, ngam pinagawid ko ni di kalman. Tada ka mutin akadwak dito. Itatadakan dito balay. Sikan ti mang trabaho iti sigod ngar aramidan ti babaw nun. Wan? Agdalos, agluto, aglabakan da dumabay. Nalakalaang mo ta trabaho da ita.
Ay uwin anya ngay nga ron. Talaga kasta, tagasawa ta nga rudain. Wana, aganos ka. Anya, saan ang balay? Talibre amin ti kanam dito'y balay. Naimas pa iti si daam dito'y. Malangaro, tarong warak. Rugyang mo tindagdalos ha. Tanay, tiyak kaya tinarugit apagtaengan. Na. Nagdakkel to'y balay na adalusak. Kunak no at dapay laeng tay katulong na. Agam pinagawid na mo gaya may. Agam sana balay. Manusa kong. Oray, tadakkelan ti balay ka. Oh! Luseng! Luseng! Ayon mo! Adaak dito'y banyaw. Apay aya. Umay ka man, Bate. Aday bagak. Ay, madama ti dalus ko. Patay. Apay aya. Umay ka ngamin, Oh, apay aya. Ayan ti charger ko. Wala ang mantag charsak. Ay na. Nagasidag day ta drawer nga yan na. Yak nga ron magaw at alaam kitin. Tanay, 5% lang ang tuy cellphone ko. Ay, unay mo daytan. Makatakder ka mo. Din mo la magaw at mutay. Amaw nga dar aramida. Yawat mo wano saan? Malala. Unad, mabit laang. Nakaluto kan ba kahit? Wan, mangan ka ka din. Igaawan kan. Katuan apay. Masapul nga ibaga amin. Nung nakita na kon, itasaran na kon. Kantay kapek, di mo liplipatan. Ala, mabit laang nga raw tayo gawan kan. Patay lakay. Nalakon ti pinsyon ko. Ingka makitsendan lusing. Nakalista amin di tanti gatangam. Ay, uwan lakay. Gatangam amin da kita Nagadumo dagito yan patay. Ada pa'y nakalista akagudwat kaban abagas. Nagadu akilot karni da ito yan. Diyak maawit dagito Kat apay, paggigid na mabagkatan aya. Ay na losing aya. Bakbakit ang kan. Di mo pala ang motor aramidam. Sagay sa abunagan nga ipan ije paradaan Ay, mangtid ka iti pagbayad ko iti kumboy. Ta ipakumboy ko laengay. Ay na, sayang ti kwarta. Nagado ababayadan. Napigsa ka pa'y mag. Kabaglam day ta. Ngalangar, agrubwata ka. Tapno masapa akmat laeng ang makaaway. Ne, agan anos kalusing Tanya ngay kat awan mo't pinsyon mo akas kanya. Manum latay mauawat mo a pinsyon mo iti kinasenyor ngay. Iso nga ano sa mati may baon-baon. Tasyak mo ti agpin-pinsyon. Naimbagin ka, tadda ka lang dito'y balay nga tuktugaw. Ado mo ti matrabaho dito'y balay patay. Ado nga, agluto, agdalos, kan aglabala ang bantar aramidam. Abay, rigatum dayta. Ay, Agreklamo ka, luseng. ay, saan mo't patay? Ang may bagbagaklaan. Ang, ala, kaslawan imbaga kong lakay. Bayam daytan. Laglagi pa magapukan niya. Iso nga dalam lamutam. Siyak amin ti pagtataudan ti papaunag mo kin amin ang akagawaam. Ala pagyamanak daytaken kapatay. Tada ka amang tultulong kanyak nga sawam. Wana, kasta tirumbeng, agyaman ka kanyak. Ta makachinilas ka pa yun itinapintas. Makabado ka itinapintas. Makasyampu ka pa yan. Di ka nasagsam-syampu ide. Tawan igatang mo. Nang angrag tibuok mo ide. Iso nga ganos ka. Ano samti maibaon-baon. Tapno adamat aserbiti kadam dito'y balay. Loseng, ada bisitak nubiga, atuda. Iso nga agluto ka iti pagsasangwan tayo. Sa nga pula putahi ti lutuam, takababay no basitla putahi ti may pasango. Sapay nagarte dagi dyan nga tattao.
bisita man ay. Inaldaw sa mo nga da bisitang patay. Ay, ang mamadyong kayo ka di man ay. Kawana, tatay tamot la tilibangan ming agbabarkada luseng. Basta sa nga pula putahe ti lutoma. Na nagadun ngay patay. Naimbag no kabailak alutwain ti sa nga pulo aputahe. Kat masapa ka nga agring, bumangon ka ni talas 3 ti parbangon. Imposible, di mo malpas, sakbay ti pangal daw. Ay tulungan nak Ay, trabaho mo dahi ta. Iso adi nakbaon ng luseng. Mga yabak nga raw iti kadwak. Isupay ti panangdan, si kalatan. Kabailam dahi ta. Ay nagadaw amay nawan. Ay, sa nga gapsuon matay. Sa nalaing pa'y nga agiwara dagiti bisita ni Patay. Nagrurugit pa'y dagiti sapatos da. Ay, kasi akto man rin nga agdalos. Anya mutan ti kastaw. Mabanbanlog ako niti daytoy abalay. Sapay tumanaray dagiti ubay. Kat nagrurugit dagiti sapatos da. Ay, nanya mutan ti kastaw. Hey, ada pa yung sumang patabisitak no matanda ma. Agluto kan to ba Tanay, naibusan ti masida. Ken agawaam ti aginaw dita, tagluto kan. Ha, makalutluto. Padawak kitin to'y inawak. Saan mo nga asawa ti akam ko dito'y abalay? Katulong mo gayam. Apay ngaya sinaamon ni Patay manang. Ha? Makapasuron. Kunak no asawa ti akam ko iti dakkel abalay na agam babaonan mo gayam. Anya? Ha? Pag mamadyungan mo gayam jay balay na. Iso nga inaldaw nga ado ti tao ijay. Inaldaw mayt nga agluto, agdalaws, ken aginawak. Ay, makarengreng dapay. Mapuyatan ak. Taging ga iti parbangon nga agmamadyong da ijay balay ni Patay. Ay, kastaya. Santo pa'y labaon abaon ni Patay. Ay, mapanugak ko na yan. Di na mo nga rin ikan iti kwarta. Ay na, nagdarasudos ka mga minanakidun na kunkwa na manang. Ay, kabagis ko. Tatiam mo, kapumintas mo tibiyag ko iti sidong na. Angam saam mo gayam. Ha? Jakon agsubsubli ijay. Jak nga rudan nagsubli iti balay ni Pati ket sininaakon anaming pinsan. Dita na risko at talaga maditi mang traidor iti pada a tao. Tadumteng tulat tati ibagbagada a karma. Daydaman nga rod ti jak malipatan a kapadasak iti biyag. Ti kabsato no gayem mo lusing. Alaga ganyan, di tan tinagpatinggaan, ti sabali manan akapadasan, dito'y drama tayo. Manang! Biyana! In your nose para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin, advance Merry Christmas manan! Hello naragsak nga aldaw iti tunggal maysa. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Aldrin sa napud no anagan, tintay i-drama. Ngam sakbay na, makablawa mampay ni Ma'am Samantha Claire Makaraeg dita Saudi Arabia, ni Ma'am Connie Agana dita Hong Kong, kani Sir Sherwin Balikat dita Apayao. Kasi man ti na ni Kabsat Aldrin, dear man ang biyanang, agbaliw-baliw ti pangedeng ko, Jakman amo, tano andaing kedeng ko, pagamuan tagbaliw latan ti panunot ko, bana gapakaungong takiti padak a tao. Gatap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Agpagapas tayo nintun bigat, Aldrin. Rumwarat tayo nakmangayam iti tangdanan nga gapas. Sige nanang, tasyak ti makamu iti pasida tayo. Bang tiliwak tun katag iti manok ko. Sigurado ka? Tapno, no jakon gumatang iti ipasidata. Wala nang, siya kung ti makamu iti dayta. Maalang nga raw. Mang tiliw kanton iti uray tanlaw. Ta adudang agapas. Wala lang, di uray lima.
Nakaluto ako ni tiin na po, Aldrin. Naparti mo, tay ipasidata kadagiti naggapas. Ay, masaya nga nagmait amang party kadagiti manok ko na lang. Sapay nangina tinitive ang manok itan. Sayang no ipasidata yung laan. Anya! Kahit, anya nga rod nga iti ipasidata. Aldawan na nakaw. Di tapay nakaluto iti sidaun da. Di ka matanagan na lang. Tadaginatang ko at adakila sardinas. Isong ilotwan tayo. Sagpawan tayo iti papaya. Mapalinay. Ayan niya kamutain. Sapay imbaga kaun an native amanok ti ipasidak kadakwada. Egit ibaga yung tulatan. Mangukukop da. Iso asan ang mabalin ang maparte. Ay, alala. Ingka nga rudon lutwain. Tanay, pangaldawain. Kabaabain numaladaw da amangan. Pasensya kayon, kakabsat. No sardinas ti maipasida kada kayo. Tanay, saan mo't ang mabalin na partyan lagitay tarakin ko amanok. Mangukukop da. Di bale, tayo maminsan, mabalinan ang maparti da gijay. Ayabanda kay tumanan inton pa nagraraip. Aguma kayong tong agsida iti native. Malala, mangan kayo lang kakabsat. Di kayo babaeng. Angkay, ada mo malako ang motorsiklo. Brand niyaw, wano sikanan. Uray sikanan lang angkay. Takurang ti kwartak no brand niyaw talaan. Ada mo tayo ilaklako na kanya ka motor. Motor tayo ka na kanyantem. Mano-kano nga angkay. Nalakalang. Kaslan ako na iti akin simil lang. Gamno kaya mo. Kuyugan ka. Tamapantay dya balay ta. Uwan man angkay. Nagapwa maldrain. Namalman kamay. Napan ko kinita jay ilaklako da motorsiklo nanang. Apay, gumatang ka iti motor mo. Uwan nanang. Tanay bagla pagluganan nagpaili. Uno adda papanan. Ay, makaammo ka anak ko. Kaano nga'y nga alaang? Inton bigat nanang. Manang! Adda ni Aldrin! Ay, ada, kabagis. Kam din sapay mo na kareng. Apay aya, ada ibagam. Nagpagpakuyog namin kanya kiti kalmar. Mapan may kumabayada na. Tayo motaw nagagatangan na. Diya mo nauray di balayan. So nga imaya ko na dito. Aya, ay mabitlaing nga raw. Tinakringain kabagis. Ay na. Nagladaw kamay nga agriingain. Amom nga adalakad yu ita, di mo sinapati nagreeng. Ada ni uncle mo, Ijay Salas, ururayan na ka. Abay ka no, nanang. Day, kano mapanyo kanugatangan tay motorsiklaw ita. Sanaya, magpakpakuyog ka kano kenkwanay di kalman. Ay, nagmadi magngarod dyan na itagtagainap ko di rabi, nanang. Naitagtagainap mo nga. Naidong paro ko kano di motorsiklo. Ngay man maneho. Iso ajak tuluyin ang katangan da dyan. Anya? Natulag yung samot tayo hindi panggatangam ko ma. Uy, mapalim mo ngay babawi, nanang. Iso nga ron na dabalikas ababawi. Ibabawi ka aja tulagan, be. Anggal, pasensya ngayon. Ngam nagbaloy ti pangadeng ko. Lugan lang ti katangan. Mabuti nga kag motorsiklo. Tanagalas tinaitagtagainab ko, dirabi. Ay ka, anya nga iti bakak iti kaanakan ni baka ngay. Anya ti rason ko. Sapay damnamaan na agatangam na jay. Kat ibagayol tana, alugan gayam ti katangag anggal. Ibagayaw ang nagbabawi Si Kanti mapan magibaka. Alangan asyak payla ti bauna mapapanitayin na. Si Kanti mapan. Tanagregam mo ti mang namnamay ti awan. Abay, awan ay ti karbagak nagbabawi mo. Aldrin, anyat kasurong mo asim mangpay. Na, Ay ako,
Jay kaanakan ti asawa ng gala. Gaputa yung babawi ti manggatang iti motorsiklo na. Pinagsasawan na kon. Ha? Hanyat imbaga na ay Ipilit na agatangag ti motor na. Gadyak ngarog kaya din. Tila yung bagbaga na kanyak. Masuro na. Mangilawlaw anak kano. Nakautang kano iti balor ti motor na. Tatiam muna, kat sigurado agatangag. Na, adamo ngamin kamalem anak ko. Taim pasigurado mo ngamin agatangam. Ho! Imbabawik nga ron. Apay maditag babawi. Nagalas ni panagsasaw na. Dandanik na tapis. Anya? Ay, Aldrain di ka agkasta-kasta. Taadda kamalem. Agpakumbaba kalatan Apay ngamin, makitultulag ka, no di mo gayam tong palan, titulagan yaw. Abay na lang. Kahit yung nga ron ay ama disgrasya Nagmading nga ron tinaytag tagainab ko. Adda ka ron ba nga agbabawi? Tadyak kayat ti maisagma. Nalala. Husto nga rudan. Di kan agungait anak ko. Basta intun maminsan. Sakbay makitulag ka anak ko. Siguradwang pay nga umuna. No final ti desisyon mo. Tano alanganan ka pay. Di ka pay la makitultulag anak ko. Nalawag. Insan, agkasara ko ni ti mabiit. Si kanto ti may nga abay Ay kayo na insan. Hindi talaga ayam. Asino iti pakiasawaam kasinsin? Katrabahwak metla ijay syudad, insan. Aya. Ay mayata. Tapno saan ka nga bakit abalasang insan? Nakasao ka matinsan. Kuray matsika. Lumakay ka na baro. Naimbaglakan niya ka, talalaki Kaya no kayat ko ti mga asawa, makaasawa ka dagaws. Taado ti mabalin amaaram dita. Kanya pa lang arong ti kuko nga insan. Agaram kan ata mga asawa ka matan. Huh? Awan iti panunot ko na insan. Aglaklakaya ka paro. Anya? Ay sus, narigat tawan partner na insan. Mga asawa ka kiidi matan. Tapno makaputot kan. Saanan insan? Baybay amo na ta sa asawa dita. Abay, ang sino ti oray? Kita damot tantay mangkasar ka na kayaw, Edna. Ni insan Aldrin, uncle. Iso nga minti may nga abay. Anya, ayan na kanon aya. Ay, jak nga rod amo, uncle. Jak mo't makontak ti cellphone na. Sos, mangibaw na kan ay itimang surot keng kwaray di balay ta. Wen, uncle, adabi na min. Unay ka na niya taon. Dilagbay nga isula mo oray. Barang paumayan uncle. Oh, Yaldren. Ay, bandakan. Si kalat mauray ijay kasaran. Di ka paimot na karubwat. Ada tay umay mangsukon ken ka di tarwar. Uray sudan dagabay nana. At dagaim lakad ko itang agsapa. Anya? Ay naanak ka. Mapan kantuan umalpas ti kasar. Manyak nga road. Mabainak gayang mga gabay. Masapul mo gayang nagmarcha ti abay. Unak ano agtugaw laang. Agmarcha mo gayang. Ay talaga mo da kasta Aldrin anak ko. Manyak. Ibagayo tamang kita dan iti kasukat ko. Masaduta nga gabay. Anya? Ay na, Edna. Mangkita kan iti mangsukat kan ni insan mo. Awan, jak mapilit nga umay. Anya? Apay kanungay, ante. Jak ambaw iti dajay at tao. Kalaat mo ta nagbabaway. Masuro na. Ay, ala nga ron, te ibaga kiti duma ka kasinsin ko, ante. Ala, ano sampay laeng abalasang kaw. Pasensya amaw jay kasinsin mo. Mangilawlawan kamot kasinsin. Imbagam ko mga ron iti nasapa Saan alas minute? Naimbaglangan ta nasingpot tinang kasar kada kami. Naano sa naguruuray. Pasensyakan ka sinsin. Diyak magam amo nga agmartya gam kanu dagiti abay. Ti amo agtugaw dalaan. Nagdamag ka ko mga minadagos ay insan. Inton maminsan, wadda katulag mo, kat agbabawi ka, ibagam itinasapsapa, tapnawan may lawlawan. Mala,
pasensyakan ka, Sensei. Madama siguro ka ba nga agbabawi? Basta, mangilawlawaan ka talaga, insan. Kadakin kan guraan na ka, Sensei. Basta siya. Sinurot ko lang dirignak. Tanariga mo't numapilpilit aklaan nga agabay. San aya? Nala, jak ko nagsaupay, insan. Basta jak kayaten ti makitinulag kan ka. Apay, Aldrin, anak ko. Awan planom ang mga asawa. Mapmapanay, titaway. Ingari kiti bagay ajak mga sawa na. Mga lakla iti pakpakanan. Oh, Ay, kag tinulong kayo ngamin ngagtrabaho, Nangasawa amin na nakakasinsin mo. Si kalat na batbatin. kat uray mabatak ang awan bibiyang da. May matag may sa tawan kaapak. Tanong mga asawa sigurado mo ilang agapa kami nanang. Jak kahit digastak. Ay, anak ko, normal laeng ti agapa ngagasawa. Basta saan agrabe. Basta man jak, nagadukag ngay bagabagayon na ya. Aglakla la baron. Agbaa kakon. Adda masabat ko na pinta sa balasang Apo, napudaw kan siksik. Saan siguro at taga dito'y dayta? Dene. Umis-ising mo't ako mitkita kanya. Kumusta, Aldrin? Nay, amunak man. Ha? Oy, apay, di nak mabigbigan. Kit-kita nak matlatan iti pababakan pa nga to. Sandra? Wan, siyak nga rod. Allah! Ay, pasensya ka na. Di ka mo nabigbigan. Nagbali mo kami ng titsuram. Si Mexica, pimutaw kan pimintas ka. Kiminis ta rupa mon. Awang mo't tindag iti nagdatakila ka murum sika. Wen, ta pinaagasa kon, Aldrin. Itakan sa lang agawid dito'y lugar tayo Wen, ta nabannog ako nagtrabaho di Manila. Agsubli ako dito'y lugar tayo. Ay gawa na, kakadwa tayo manayin. Kahit nakiasawa kan. Ay na, saan pa'y? Awan mo't mailawan na mangayat kada tao. Oo, di ka man, Sandra. Iti kastagi na pintas mo. Awan aggusto king ka. Jackpot siya. Saan man? Pudno ti ibagbaga ka, Aldrin. Awan pa'y nobyo. Oh, sika nga Nangasawa kan? Nagpadatang arod, ano kasta? Awan pa'y nobiyak. Anya? Anya pinat kukuam ngay. Mangkita kan iti asawa. Kaya tinaklakid di Sandra. Ha? Di nakmandrabakan, Aldrin. Anya kumamot nga ti kinayat mo kanya. Kat di nakto pa'y panpansinan, di adaak pa'y dito'y lugar tayo. Iti day jay Saan itan, Sandra? Makayawan iti kinapintas mo itan. Pimintas ka mo ngaminay. Pimudaw ka pa yan. Thank you, Aldrin. Sandra, mabalinti umayagpas siya iji balayo itong malag. Ay, kat. Uwi na. O sige, tagluto ak iti pangrabyan tayo. Mangan kanto ni Jibalay, Aldrin. Nanang, inaksarungkara ni Sandra. Kaya't yumatla ka din ni Sandra nga agbalin amanugang. Ha? Sandra? Jay anak ni Damiana? Una lang, agawid ang dito lugar tayo. Saan ka nung agsubli di Manila? Anya? Kunak man no aglaklakay ka baraw akas iti kunam. Saan gaya mo, Nanang? Kaya't ko gaya mo ti mga asawa. Ni Sandra ti kahit kong armain. Kaya nasaya at ano kaya't mumutlaang ti mga asawa anak ko. Malangaraw, lalaingam, tapno, aklunan na ka ni Sandra. Naimbag nga orasyo, Nana. Nay, si kamagaya maldren. Sumrag ka ba raw? Nagyamanak, Nana. Umay ka. Anyat gagaram.
Nana, umay ko kuma-arman ni Sandra nga anak yaw. Ha? Ay, kastaya. Sige, mabitlaan nga raw taya bakti anak ko ba raw? Sigurado ka alam na, Aldrin? Amangan mo't no paglulukan na klaan. Ay saan? No kayat mo, panagnagakday ta. Babaan ti panangikasarkon kan ka. Seryoso ka kadiya talaga, Aldrin? Uwan ko na kamay. Ay ayatan ka. Kaya't ka nga ikalay sa. Iso a please. Aklo na nakumahan. Kwa. Diyak kayatan ti agpakipot, Aldrin. Diyak kayat aparigatan ka. Iso sige. Aklonan kan. Yes! Ang yaman Sandra. Ay, basta ati maaram. Awan ti ado pakibo na. Ang kasartan Sandra. Hikit makaamo ka Sikat ti masurot, Aldrin. Kat kasano nga'y abalayan, nalawagan ti saritaan tayaw. Awanan ti problema iti napagsasaritaan na panagkasardag iti anak tayaw, abalayan. Ayun, wain, abalayan. Nalawag ti amin. 2 bulan pa iti urayon tayaw sakbay ti kalaysada. Naalanga raw, sapay kumatawan to ti rumso aparikot. Wano lapod ti panagkasarda. Takayat ko ni Aldrin na para iti anak ko. Nagagat ka na singpot. Ay, uray siya ka, abalayan. Kaya't kumot ni Sandra para iti anak ko. Tanasingpot mait abalasang. Agbagay da adwa, abalayan. Aldrin, makalawas laang ang tiurayan agkasartan. Wan Sandra. Ngam, ape ang imisit kamot tayo. Masurok la ang makabulan mo dito lugar tayo. Ngimisit kamot manay. Si kakit Ay. dimit. Kastoy mata talaga ti kulor ti kudil ko. Pimudawak laang idi nagpamanila ak. Ha? Kan siyempre, kanayo nak ama pa ni Jay Talon. Tultulungak ni Nanang nagtrabaho jay. Ha? Agsubsubli pa yung dagiti kamurong, Sandra. Wen nga rod. Insarden ko nga minin tayo us-usarak iti rupak. Nasaniit mo tan ti rupak. Kanayon nga min ang mainitan ti rupak. Iso nga jak kaya tan ti agusar iti kasjay. Amangan no kumaro ang umisit ti rupak, Aldrin. Ha? Alangaron. Iibusin tan ti ginatang taamirinda dito store. Taagawid tan, Sandra. Aldrin, in kay alaanan dagitay maparti ababoy, intun kasaryaw. Intun bigaten ti kasaryaw anak ko. Ay, baybayan yung dagiti ababoy. Uray tadyak pa'y binayadan. Ha? Na apay ngay anak ko? Anya nga rod ti maparte intun kasaryaw? Ay, di tayo patuluyan hindi ka sa nanang. Anya? Tapay ngay? Magbabawi ako ng mga asawa nanang. Agpadi ak gaya man. Anya? Ay, Aldrin, di ka gar-aramid. Di ka mangibabain manan ako na. Sana tila raramidam. Natulagan ti kasaryo kan ni Sandra. Nukas tamo lagayam, idi pa'y lakuma, nagbabawi ka. Kat itala ang mat anamiris ko dahil taol. Diyak kaya ganti mga asawa. Agpadi ak laangan. Tuladak diya kasingsing ko apadi nanang. Ay, saan? Ituloy tayo ti kasar. Di ka kasta, Aldray. Basta man diyaon. Awan ti makalapod kanyak. Tabiyag ko dahil taol. Siyak tag-desisyon iti para kanyak. Apay kasta lakalaka na ti panang ibabawinan iti amin. At dayamat kasta. Ay, pasensya kayo na balayan. Di nakmutdenggin jay anak ko. Ha! No kasta ti desisyon na. Ibagam, tao may makisarita na saya at dito'y balay abalayan. Payabam itan! Umunay iti amin, Nana, Sandra, kaya't ko tagkid daw iti pang makawan.
Kan dispensa ka na kayo. Gapo iti panagbaliw ti pangideng ko. Namiris ko ngamin, anarigat gayam ti agpamilya. Madanaganak ngamin. Taamangan no. Agbisinto lang ni Sandra iti sinong ko. Ta sa anak mo't abak nang. Kan sigod magkidin, ngayon karik iti bagik at jak tumang asawa. Iso ang napanunot ko. Nga agpadak langan. Mangilawlawan ka, Aldrin! Anay ko. Daytoy mat! Anay ko, Apa yung agsipat kayo ngaya? No di mo kayat ngay kasarte anak ko, saan laang? Basta agmulta ka, gapoy ti panang ibabain mo kang guwana. Pinagmultanak ti ina ni Sandra. Nagtungpalaklatan iti kayat na mapasamak, ngam ti mapilitan nakmet ang mga sawa, nga uray kontra iti riknak. Pimanawa kiti lugar mi, kat nagtrabaho kitayan ti ulitag ko, kas driver da. Agawi dakmet sagpaminsan, no daytay mapankwik ka ni ta allowance ti inak. Adalat tatay ugalik ngagbaliw-baliw ti pangadeng ko. Ngam saan na nakasi ti sigod anakaro. Amok matbasita na kontrolan ti bagik, takanayon nakabagbagaan ti ulitag ko. Kat sakbay amang dengak, panunutak pa iti mamin ado, tapno saan tumanan nga agbaliw ti panunot ko. Alakastan, ti pagayam mo, Aldrin. Alagagayam, di tamanan, tinagpatinggan, ti sabalimanan, nakapadasan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, ti kapsatyo Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin. Hello gagayam, kumusta kayo manan? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Baro manan nga episode, ti may sagot ita kada kayo ngam. Sakbay na, adadagitay tattaw ngagtaktakaw iti videos tayo sa danto i-upload kadagiti channel da. Madamamat kit din ti proseso, ngam dawat aklata titulong yo amang i-report kadagita no bilang makita yo gagayam. Tay kunada nga rodan awan madi nga aramid a pumaot wenno agbayag. Addan tulat ta pagpatinggan dayta. Iso asika ngagtaktakaw iti video, sardangamon dayta nga aramid. Manipod kanikabsat bagbag san na pudno nagan tintay drama ita. Kastoy manti ko na ni kabsat bagbag. Dir man ang biyanang, adaman mat kapadasa kakayat ko pa'y drama kan ka. Kapadasan namang tadlinglingay, kan mang tadadal kadagiti padak ngagdengdengag. Gaputan na bannog kan na umak ngagtrab-trabaho iti daga. Nagsapulak iti sabalya pamataudak iti kwarta, ket iso ti panag-ahentek itagduduma. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Bagbaglakay, nakitam tayo kabarbaro ang motorsiklo ni Uncle Danilaw. Ne, adaya. Kaano ang gimata? E di kalman. Impartyan na kanong nga rod iti babaw eh. Anya? Ne, imbag man ta nakagatang iti motorsiklo na. Wen, tayo na ganan siya na kanaw, iti naglakwan na iti lugan day dyan. Di ginatang naalugan. Sana inla ko iti nangingina. Wen, mayat gayam ti agbay ensel iti lugan, lakay. Wala. Sayang. Namuk kumamot agmaneho. Ganun agmikani ko. Mayat kumatikas dya ang negosyo. Diyak to mo. Ultimo agmoto, diyak mo. Mas dawa mo nga mingking ka ah. Pati agbisikleta di mo payam mo. At iwan ka pa yung magkababayak. It ka sana ang makasuro ah. Gawa motor wano, bisikleta lang ko ma. Wano, agiskwila ak sa iti driving bagay. Anya? Ay na, tumaktak day talakay. Nagaduwa trabaho, iti talon. Ay, agmula ka kidi. Awang mo lalugan mo. Katuladik na rugmat ni Uncle Danilo nga ag-ahinti tilugan. Ay na, baybay amon ni Uncle Danilo. Taparagan ko na day ta trabaho. Taalin niya na, ti kakasta. Nalaing nga agmaneho, kan nalaing wetlaeng ang mekaniko. Iso kasta, ti bagay na ang negosyo. Nakapapal ka mo't Uncle Danilo. Mayat gayam tagbaling ahinti tilugan na niya.
Dakkel magahan ti matubo dita. Ay, wala abagbag. Ngam, depende. Iti maila ko malugan. Tsamba-tsamba lang. Sayang. Namok kumamot ti agkilatis iti lugan. Kaya't kumati ag-ahintay. Jak tumamot ag-repair kan agmanihula kumanggan. Kat saan matla alugan ti mabalin apag ahintian kanakan. Ado, kas kumay ti balay. Dingwan, kendab dumabay. Ha? Ayaw na na. Padasag sama ti ag-ahinti iti balay ah. May mayat maran akanakan. Dakdakal ti mapursintom dita. Aya. Alaman, padasag man hanggan. Wan, padasag kitay. Mala, intay manganan bagbag. Nakadasaran ti taraon. Bakit? Ilakok sang tainwang ko. Anya, apay nga ilakom ngay. Anya to saram nga agaradon ngay no ilakom. Manya akong, nauma akong nagtalong. Anya? Aggraduar akong nagtalong. Paggraduar akong tibakik, bakit? Anya? Ay, apay ngay. Anya taramidom nga rudan no di ka nagtalon. Ag-ahinti akmat na. Tuladak na anggal ko. Kesa nung nga agahinti ka, kadi mo maamutag maniho. Abay, lugan ayalang ti mabalin agatangan ganila ko. Mabalin mo ti ag-ahinti ti animal. Anya? Iso nga ila ako kung tinuwang ko bakit. Napagpuo na kiding ag-ahinte. Lalako kung tinuwang ko bakit. Iso nga inakitaan tay laklako da akalding kanya. 5 akalding na gijay. Masikog da ka no amin. Iso asurtek no matawarak da jay. Igatang ko tay naglakwak itinwang. Ay ko, ala. Lalaing nga ruti agahinti tanay. Binaybay amon jay talon mo. May matikas sa trabaho bakit. Nalaglagan na trabaho. Instant money ba? Ala nga ro, ingkan, tapno makaawid kamplaan nga dagos. Gumatang kay ti kaldeng, Uncle Danilo. Nay, adaya tarakan mo akaldeng bagbag. Adanggal, kaan anak. Sagtudwa ti anak da. Inla ko kung tinuang ko. Tapadasag man mo ti ag-ahinte, iti animal. Kaldeng ti ilako kita. Ay ka, wala. Mayat ti agahinte. Nulakit di talisto ka kag sapol iti ilakom. Gatang maruden ti lako akaldeng ang gala. Diyak pa'y magkasapulan ti kaldeng. Ibirok mo pala iti sa balay, kanakan. Kumusta nga ilakay? Naikontak mo, dagitay lakong. Awang magumatang bakit? Matanagan ako. Awan pagpastura. Kumutong adagi dya akalding. Ay kat ano sampay nga isakat dyan Anya nga, talaga akasta Ano, sti aglako. Noong pala gumatang bakit? Parchik amin ng lagi dya. Anya? Kahit, si daan amin, kasta? Saan Ilakok ti per kilo Isusuro ko. Ay na, ano sampay laeng ayuray no adda gumatang. Ta mga no uta ang ganda. Awanan ti pagpuunam. Ay wala niya. Mala, ikontak ko nga ron. I-post ko iti social media. Bakit? Ay na, nalako ko dagiti kalding ko. Ha? Ay, nasayaat Inkas da amin. Wen, may sa tao tinanggatang. Adda natubo akin si Mel, bakit? Aya! Ay, nasayaat unay alakay. Kahit anya sumaruno agatangam ngay. Kumpurme, agbiro kak, bakit? Apay nga agber-berok kay tibaka, bagbag, barok. Pagberdyam. Sana na, tarak na. Adda mo yung alakaw. Mawamutyam mo. Padasim man timatan ija bagatan. Tamangan no dala ko da ijay. Sapay na panuga ko na magmag na. Kung ako nadapay latay bakayo, nana. Talun sa dagitay bakayo itay. Wan, talo, nga mawanan Pinartik ti may sa di birthday. Hagasim man, birthday lang, ng baka ti pinartiyaw. Ay, wan tapno maramanak pa'y mati karne na.
Kitay duangay, inla ko yaw. Ay saan? Pinartik idi kararwa. Kantay may sa. Pinarti may idi anniversary may idi di asawa. Anya? Anyan? Nagsosyal mo tag? Talaga kasta. Isungaron ngagtarakan katap na dapartam. Sana ya. Sayang nga. Ginatanggol ako man. Nao di ka mangamin. Agbirbiro kak idi iti gumatang nga mawamalt. Isa pinartik idan na. At datay may sa tarakan ko dita nakapagod no kaya mo agatangan. Ah, anya ataragan niyo? Baka ununwang. Saan? Nangisit na baboy. Umay katanta kitaan. Ay, alaman nga ron, nana. Owan niya, kursunadam ti tarakan ka. Organic day tajak pakpakanan iti page. Galyang kan sabati pakpakang kaw. Mala, gatangak nga ro dun iti 2,000, nana. Ay grabe mo day ta kinabarat mo bagbag. Ah. Kanagbalor iti 8,000 day ta. Oo, nang hinaunay, nana. Nagkutong. Takong sapay daytan. Ah, panagkitam lang day ta. Ngamuray na kutong day ta saan at akong. Balasang pa'y ababoy day ta. Nasinaw pa'y lang day ta. Fresh. Sa nagkutong. Kuha natan ako, Sam. Agday-diet siguro, ah. Hala, gatanga mo ni Teot Samel. Awan, nangina, nana. Sige, agsinabat na iti 2,500. Ay, grabe ka ba ngagtawar. Nagbarat ka magayam. Sige, oray 5 milat na nga rudan. Awan, saan akaya, nana? Nakutong na ita. Kan basay. Sige, oray 3,000. Last price. Nala. Sige man langan. Alamaw. Basta i-cash mo, ah. Diyak kaya tiutang. Ay, lakay. Medyo dakkel mo day ta naghatang mo ababoy. Wan bagay. Naghatang ko iti nalakaday ta. Naalak la iti 3,000. Mabaling ko nga ila ko iti 7,000 dayta. Di oray 8,000. Mabaling. Ay, apagiso. Agpakasar jay kumpare minton umay alawas. Inkadamagay. Ang mga no awan pa'y naghatang da partsinda. Ay, una niya. Sige ma. Inak ikontak tay naghatang ko bakal. O niya. Magusto mo't lang to'y ginatang ko awasing masinta bakal. Oy na, nagpintas lakay. Anya nga dito, automatic. Wine. Tapnusan ka na mabanog nga gaw-gaw-gaw. Isa ang mula ang timalabaan. Agbilag kan tulaan nga numalpas. Sana balay. Ta bastante mo tidanong tayo. Oy na, nagmayatin ngay. Hinaimbag man, tagimatang ka iti kastoy, lakay. Anya sirbiti magangganan siya kiti panag-ahintik ngay, nujak igatang. Ay, no kasta. Naganan siyam, taing gatang mo dito. Kung bakit? Ada man ang gatang anwang. Dua anwang. Ilakok tumaran iti nangingina. At danto man maganan siya kaon. Anya ti kahit mga gatangin tanong sumaro no. Ay, nalakay, uray di ka pa'y lagumat gatang. Urnungan takit di ti kwartata. Ta, pagpatarimaan ta dito'y balay. Malang araw. Sikat ti makamong. Bakit? Oh, ikan kayo ti pagmirindayo narang. Dua agasot day ta. Ay, may taman pa'y ngay kan nagiti kwarta ka na ko. Wen, taramanan nyo mo ti ganan siya ka. Kas ahintay. Ay, mayat sagi ititikita mi ti dayta, nakaw. Medyo, narang. Anda mo ta. May tikas na trabaho. Ta nanamnam ay. Nag-graduate ako nagtalong. Ay, anya? Ay, kasanaw dagiti mulam. Awali na. Nataydan. Nagpudo mga tagtrabaho dyan talon. Makaumakan, makabannog. Anya? Kahit mayat nga raw, tikitam di taa pagsapulam, nakaw. Mayat ananang. Instant agwarta ko naman. Lakay, adamanan baro alugan ni Uncle mo a Danilo. Aya, kano aging matang? Iti na minsan sa akalman. Inla ko na di sigod alugan na.
Gimatang iti napimpintas. Aya. Ay, wan. Manutay urnong tan. Umdas nga tang igatang tayo ti tricycle. Ah? Ne, kunak man no urnongen ta tapag patarimaan ta iti balay day jay. Agurnong tan to iti sabali bakal. Gumatang takid din iti tricycle ta. Tapno damo service tan ah. Anya? Nakagatang ka magagaya man iti serbisyo kini baka mau karaan. Wala hanggal. Abay, sigala kabailan nati gumatang iti service. Ah, kabailak matanggal. Ure hindi aklay tinwang kas kada bakbaka. Kawan man ah. Awan mo mangibagbaka adi mo kabailan ti gumatang iti service mo kanakan. Mayat kidi ah. Tadan service yaw. Apay. Amo mayat agmotor pagbag. Agpraktisa ka hanggal. Agsuro ak. Nalakan sa laang mit amasuro. Awan! Nalaka! Basta lagi di interesado ka! Nalaka laang! Kanakan! Bakit? Ilakok ti tricycle ta. Tagumatangak iti 4 wheels. Anya? Aday gatang mo haya? Nangina mo ti purwens. Magurnungak ah. Mabitak lang makaurnong. Basta gagitak agbirok iti ilakok anwang. Nga payaya, kas laganat ka amadaan iti dukan. Umapal ka kina uncle mo anya. No kabailan na. Di kabailan tamay. Makitam. Talaga di mo kaya ti agpaatiw kini ulitug mo. Apayaya kas ta ka. Napipiya ka ni uncle mo tasigudan nga adu ti kwartana. Ta nabayagan nga ahente ti lugan day jay. Inut tulad ta makaurnong ta Di ka ganat nga agpaado iti kwarta. Kaanon to pa bumaknang tangay nung kasta bakit? Masapol nga agdubli kayo dak. Tapno umado adagos ti kwartata. This drama is owned by Jenna Almoite Drama YouTube channel. Maturog kan bakit? Kadaman pa panakbet. Agay ayab diya kumpare ki balay da. Madama ti shot da. Rabien, lakay. Di kan pan. Arak tumula ti gagaraom ijay. Italaang. Kan adda mapanggo kita na lako anwang. Sige ah. Mapana ko. Ah? Uray di mo ilaktiri daw. Tapno di ka malisturbo nung sumangpeta. Anay, da ka mo gaya man, lakay. Kasangsangpet ko bakit? Agpulusak pa eh. Ah? Anya day jay? Kalding may kanuwang jay agun unay. Uy, ginatang ko. Ilakok no bigat. Addan na kontak ko apang ilakwak. Na, akin kukwa ka nagiti ginatang mo ngay. Tay kumpare ni kumpare. Doan wang talo kalding. Na, nangalaam nga iting gatang mo. Inkas mo. Wala. Tinawarak itinalaka. Iso binayadak. Nangalaam iting bayad mo ngay. Kaadamo kanyak ti kwartata. Ha? Ay, kukwa. Ay na. Di mo naawatan di imbagak aya. Kunak, inutang ko. Ta, bayadak to nubigat. Iso nga itid mo kanyak ti kwarta. Ta pagbayad ko nubigat. Ha? Napintas ba't to'y nagatang yu alugan yu runa? Kaano ang ginatang yu da ito'y? Idi kalman, uncle. Ilako ka din di bagbag da ito'y. Ala, saan, uncle? Lugan na ka, no? Aya. Pagsusultin sa tikana kakiti panag-ahinti na. Ayan na ngay. Kanayon mga wan dito'y balayaw. Diyan madandanon dito. Rimwar manen uncle. Nagbirok iti ila ko na. Talaga nakasuraw nga ahinte yasawa balasang ko. Maya magindi unain nyo kumaapatarimbahan ti balayaw. Tanay, narukup san ti bubong na. Isungarod mo ti ibagbagak kan ni bagbag, uncle. Ngam di namot kayat. Maudin to ka, no? Itulin mo dito, kwarta bakit? Naglakwak na ita. Ah, ala, nagadong? Uy, naglakwak itilugan da ita. Nangalaang nga itilugan nila kong lakay. Lugan ko Asino pa'y kumangay? Ginatang ko nga raw. Sa ako mo ilain lako. Anya? Mabila nga. Hello, Buseng! Uwan, boss. Itama lang. Bye.
Nakay, sino day di abusing? Jay, buso ko itibayin sa ilbakal. Anya? Ay, hindi ka maaw-awatan. Apay, adan aya boss mo? Kunak man no boss mo, ti pagbagay. Ket bus mi ti bagbagimi Sige tarumara. Inkam agsapol iti maila ko alugan. Kanya, napnag kay tintag ko bingay mo akwarta pare. Wan pare, napnag ka kitos to. Nang bibit gayam abumak nang nukarnap ti ila ko. Wena, tasaan na namasapol tipunan. Agsagana ka. Tadamanan operasyon tayo, Norabi. Wan busing. Saus. Ada ka no mapukpukaw anuang kan kaldeng iji amyanan. Balasang ka. Dalawa kaldeng kan dua anuang. Ha? Ala, kano pa inanang? Hindi pa ila kano na panalawas. Anya? Sabay naglako nila ka iti dua anuang kan talwa kaldeng iti last week. Anya? Nangalaan na ngay. Mabitlang na nga. Hello, lakay. Rona, adang ti si presento. Natiliw kami. Anya? Abay! Nagkarnap kami tilugan. Anya! Bakit? Jacket ni mabalod. Tulungan na ka magarwar dito. Gunggo na ma! Nagkunay namin na makikapangkay ti dahi ang grupo. Hindi kung kunam. Ngam karna parmat gayaman. Ngayon bakit? Nailaw anak. Ay, nagmayatan di pa nagahentem itinwang kas kada baka ken kalding. Ngam binabay amat. Sa bali ti sinarek mo. Dakdakan mo nga minti kita tilugan. Sikapay gayam kano tinang takaw iti mapukpukaw akalding kenwang ije lugar tayo. Lamon dasak bakit? Katuan, iso nga agrurutap ti kasom ita. Makamuka. Anusak ati mang balon ken ka, ngemne. Jak maikari nga on time ti panagbisitak dito itani. Masapol nga agtrabaho akon. Iso busy akton. Rona bakit? Pangasim ka tiya. Di nakisuksukat ka bayatan ti kada dito'y pagbalutan. Pangasim bakit? Sa kumalaang ti lalaki ti biyag mo Ay, nagita ka ti pang panunuto mon. Ti panunutam. No kasano ang makaruwar ka. Ingkarok nga rod ti basol ko iti pagbaludan, kat iti nakarwarak, nagbalbaliwakon. Pagbababawyak di ngay naramid ko. Isoadya kon inulit apulos. Alakastan, tuy kabsat mo nugayem mo, bagbag. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni kabsat bagbag. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, pare ti script, kan pare ti drama, ti gayam yon, Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen. God bless kada tayo amin.